Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Крымра тӑваттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлать. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнӗ. Паянхи кун тӗлне икӗ республика суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫпа культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пирӗн тӑрӑхри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисем промышленноҫ продукцине тата ытти тавара Крым Республикине ӑсатаҫҫӗ. Чӑвашторгтехника предприяти тӗслӗхрен апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли, упрамалли тата тӗпелте усӑ курмалли оборудованипе тивӗҫтерет. Чӑвашторгтехника калӑплакан продукцие паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, Филиппинра, Малайзире, Сингапурта, Швецире, Израильте тата ытти ҫӗршывсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа асӑннӑ пӗрлешӳ Крым Республикипе килӗшӳ тунӑ. Ҫапла 100 ытла шкулпа ача садӗнчи апатлану блокӗсене ҫӗнетме пулӑшнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем тата та пысӑк: вӗрентӳ тытӑмӗнчи учрежденисене ҫеҫ мар, санаторисемпе профилакторисене те тӗпелте усӑ курмалли оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. В 2014 году мы просто подарили одну школу. 2014 ҫулта тӗслӗхрен Крымри пӗр шкула эпир парне тума шутларӑмӑр. 1 миллион тенкӗлӗх кухня оборудованийӗ ярса патӑмӑр. Ун чухне, паллах, йывӑр лару-тӑруччӗ унта. Чӑвашторгтехника пӗрлешӳ апатлану тытӑмӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Республикӑпа Раҫҫей бюджетне те пӗрлешӳ самай тупӑш кӳрет. Кунта сивӗтмӗшсемпе кӑмакасем, газ плитисемпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машинӑсем тата ытти хатӗрсем калӑпласа кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Борис Андреев.